Аҳа, сышәҟәы уеиҵамхан, гәышьамхыла укамҳан, гәарԥ бжьарак убжьамхан, узҭаху рзы уҵәахымхан. Заҟа иԥшӡоузеи Аԥсны аҭоурых иагәылоу апоетцәа еихышәшәа ицо рцәаҳәақәа уанрыԥхьо. Ҳаамҭазгьы иҟоуп аҿар ашәҟәыҩҩра знапы алаку. Аха ирацәаҩума урҭ рхыԥхьаӡара? Иҭаҳҵаап атема. Ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа ркьыԥхьымҭақәа лассы-лассы ишәԥымлозаргьы, дара ыҟоуп. Баша ркалам ашьҭыхра ианахьымӡо убап умҳәозар, уи зыхҟьо ҳәа ирҳәо алитераторцәа аамҭа разымхареи, ҩ-уск аилагӡара ахьырцәыцәгьоуи, аҿара аамҭа иахьҭагылоуи роуп. Убри аан иҳамоуп узыргәырӷьаша апоетцәа қәыԥшцәа. Ааскьа абас 10-15 шықәса ҵуан зҩымҭақәа зымкьыԥхьижьҭеи, даҟәыҵит ҳәа агәаанагарагь хаҭала сара исыман. Гәында Ӡынԥҳа еидкылан лҩымҭақәа ааскьа ицәырылгеит, ҩаԥхьа кьыԥхь рбеит «Амцабз» аҿы, «Алашараҿы». Уи узеигәырӷьара фактқәоуп. Ҳәарада, иаҳҭахуп иҵегьы рхыԥхьаӡара иацлар, аха рхыԥхьаӡара рацәаны ҟалашьа амаӡам, ари занааҭӡам, ари баҩхатәроуп, ԥсабарала анцәа иулеиҵароуп азыҳәаны иҟоугьы анцәа иџьшьоуп. Аиаша азыҳәан, аӡәык-ҩыџьак абас уааҭгылан, уззааҭгылартә иҟоу аҿар ҳамоуп. Лассы-лассы дкьыԥхьлар сҭахуп, иаҳҳәап, Саида Ҳаџьымԥҳа. Апроза аганахьала даара абаҩхатәра ссир лымоуп. Шьазина Бганԥҳа, гәаанагара сымоуп урҭ лассы убри иазхьаԥшып ҳәа, убри иазхәыцып ҳәа. Еидукылаша аҩымҭақәа аныҟала, ашәҟәы аԥсыԥгьы алагаҩагара иалагоит. Уи аҿарацәа рцәаҳәақәа рыла ианҭәуа, иаҳагьы аԥсабара еиԥш алитературатә дунеи ҿыхоит. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла жәаҳәарада аусура мҩаԥнагоит апоетцәа ҿарацәа ралԥшааразы. Акалам знапы ианаало, ирышьҭашәарыцоит, ирызхьаԥшуеит, анаҩс урҭ адрыԥхьалоит аидгыла ашҟа. Аха ашәҟәыҩҩра зыԥсҭазаарахарц зҭаху рхыԥхьаӡара маҷхо иааиуеит. Иага ҟауҵаргьы, иага аус иагьа исырманшәалап уҳәаргьы, ахәыҷы ашәҟәы аԥхьара, илааӡара аҿы ацхыраара имҭакәа, ҳәарада, алитературахь ашьаҿа изыҟаҵацәом. Абарҭқәа еиҿаҳкаауа, нас уи ани алитературатә кружок аныҟала, шәара шәазхәыц, уи ашкол аҿы ашәҟәы аԥхьарагьы, дареи ҳареи ҳаиқәшәарақәагьы, еиуеиԥшым апоезиа ахәылԥазқәа аԥхьа инаргыланы асеминарқәа, араионқәа рҿы асеминарқәа мҩаԥаагоит, ашколқәа рҿы дареи ҳареи ҳаиқәшәарақәа, абри зегьы алитературатә процесс иацуп. Уи ада ҟалашьа амаӡам аҿар реизҳара. Даараӡа ибзианы иалагоит, абаҩхатәра бзиа рылоуп. Уажәы ара рҩымҭақәа ашацкыра иҭҳажьуа аҟынгьы иагәылоуп. Аиаша шәасҳәап, абаҩхатәра бзиаӡа рылоуп. Абызшәа ахархәашьа рдыруеит, рбызшәа беиоуп, аха иацәхьамҵыр ҳҭахуп. Иацәхьаҵызшәа иаабақәогьы ыҟоуп. Абаҩхатәра злаҵәҟьоу иаанимыжьроуп. Ҳаргьы игәцаракны абас ҳазрышьҭоу убри ауп. Хазы рышәҟәқәагьы ҭҳажьуеит ҳара, амалаҳәа, ҳәынҭқаррала. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алалара ус мариам, иахәҭоу аԥҟарақәа урхысроуп, шәҟәқәак ҭужьхьазароуп, алитературатә ԥсҭазаара уагәылагылазароуп. Аинар Ҷыҭанаа ажәеинраалақәа иҩуеит, далоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Иара илаԥш рықәшәахьан аидгыла алахәылацәа акалам анирхәмаруаз аамҭазы. Иахьатәи аамҭазы, ҳәарада, ашәҟәҩыра иахаршәаланы ус иҟоуп сара сҭагылазаашьа. Ҳәарада, џьара ускгьы сымур ауӡом, хаҭала, занааҭла сжурналиступ, ажурналистика иадҳәалангьы аус зуеит. Ҳәарада, нас, ашәҟәҩыра уи са сзы хныҟәгаӡам, са сзы уи, ишԥабасҳәари, дҵаӡам, уи еиҳарак ԥсҭазаашьоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сырҿиара зегьы апоезиа ахырхарҭоуп иамоу иахьатәи аамҭазы. Ауаа анишоз зылԥха ҳаура, иҟамлоз ҳаиԥшны ҳаишар, инеибеиԥшны аӷар амалуаҩ, рхы-ргәы бзиа есаашар, ихәарчаруа ҳамшқәа мҩасуеит, аамҭа алуқәа рхауа, аӡә дласуеит, ҽаӡәы дҭагәҭасуеит, акрызхом еснагь ауаа. Ашәҟәыҩҩцәа ахатәрақәа ирыҵагылаша аҿар ҟалоит, изҿу аус иацәхьамҵыр ҳәа рҳәоит алитераторцәа. Аҿарацәа иаҳа рыбжьы уаҳаӡом рацәак. Иҟоугьы дара бзиақәоуп, ҳәарада, сара издыруеит, аха абас лассы-лассы ицәырҵны иубаӡом. Ҳаамҭоуп изыбзоуроу. Иахьа зегь раԥхьа иргылан убарҭ ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа иҳамоу реиҷаҳара аҭахуп. Ҳара ҳабиԥара алитература данеилашуаз ҳалиааит. Усҟан апоет иажәа пату ақәын. Насгьы ирацәамкәа, аха иҭаацәа ныҟәигартә акы иоуқәон, убас ала дааиуан, абас хаҳәырҵәи аԥара дашьҭамлар ауан. Иахьа ҽаамҭоуп иҟоу, иахьа ухы уахәароуп. Иахьа ҳара иаҳбоит абри аџьҵла дуқәа агәараҳәа ианкаҳауа еиԥш ашәҟәыҩҩцәа ҳацәцеит. Урҭ даара аҿар ирхылаԥшуаны, аҿар рзыҳәан иҿырԥшыганы рхагәрагара рырҭон, ҳаргьы убас ҳҟалоит ҳәа. Апоет қәыԥш аха имазароуп, убри иҩныҵҟа ицәажәо ибжьы иаҳартә еиԥш, ихы аха имазароуп, игәы дҭахәыцыртә, иԥсы дазхәыцыртә еиԥш, убри иаҳартә еиԥш. Убри акәымкәа, иара дԥаҟь-ԥаҟьуа зегьы данрышьҭало, убри ицәцоит. Аха ҳара иаҳдыруеит, ҳара, апоет ицрыхар аҭахӡам, ииҳәеи иҟаиҵеи дабаҳахәои ҳәа. Убри аҭыԥаны џьара рхы иазныжьтәуп, џьара ӡыргара рҭахуп, џьара рҿиара иазхьаԥштәуп. Насгьы зегь раԥхьа игылоу, шәара ижәдыруеит абызшәа, аха уи абызшәа дара апоетцәагьы зегь раԥхьаӡагьы рнапы иануп. Абызшәа анумаҳа, иарбан жәеинраалоу иуҩуа, зегьы ҳаиларсуп убас. Убри абаҩхатәра змоу уи дацныҟәароуп. Уи егьа ԥынгыла иоургьы, уи абаҩхатәра ахьыҟаҵәҟьоу уи аӡшьа амаӡам. Иануҭаху ишьҭоуҵо, иануҭаху ишьҭухуа ус иҟаӡам. Абаҩхатәра иаша, ухы, уԥсы, угәы, иагьа уадаҩра уԥыларгьы, иагьа уԥышьк ласыргьы, акгьы уннамкылозароуп. Аҿарацәа рыбжьара иаҳа аԥыжәара агоит апоезиа, апроза аасҭа. Алитераторцәа излазгәарҭо ала, уажәазы аԥхьагылара ргоит аҭыԥҳацәа, аха убри аан арԥарцәа иаҳа ари ахырхарҭа казмыжьуа роуп ҳәа ирыхәаԥшуеит. Еиӷьуп ҳәа абарҭ алитературахь шьҭа иҵегь иҟарҵаша рацәоуп ҳәа абаҩхатәра злоны иаабо, иалҳаԥшаауа, убырҭ нас ҳашнеи-шнеиуа ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь иҳадаҳкылоит. Убыс ҳаҩсыз ашықәс ааигәа еиҭа иҳадаҳкылеит. Урҭ аҿар иалоу рахьынтәи уаанӡа иҳадаҳкылақәахьаз Дырмит Габелиа усгьы дыжәдыруеит, Абзагә Аҟалӷьба дыжәдыруеит, апоетцәа, Аинар Ҷыҭанаа дыжәдыруеит, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалоу зегь раасҭа еиҵбу иара иоуп, абаҩхатәра илоуп ҳәа даабоит, ашәҟәы иҭижьхьеит, еиҭа иҭижьран дыҟоуп. Иара убас уажәы ааигәа иҳадаҳкылаз дыруаӡәкуп, Џьамбул Инџьгьиа. Уи аҭҵаарадыррагьы инапала акуп, аха алитература бзиа ибон данқәыԥшӡаз аахыс. Иахьатәи амш азыҳәан алитературатә процесс аиҵахара амоуп ҳәа узҳәаӡом. Иузҳәаӡом, уи еиӷьзар ҳҭахуп, ҳәарада. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи рҿы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаалоит. Ааигәа имҩаԥыргеит 50-ҩык злахәыз алитераторцәа ҿарацәа ирыдҳәалоу аҩбатәи асеминар. Уи инаҷыданы аидгыла иҭнажьуеит аҿарацәа рҩымҭақәа зныло аизга «Ашацкыра» захьӡу. Иҭрыжьхьеит ԥшь-шәҟәык. Алитературатә кружокқәа Аҟәа ақалақь аҿы еиҿыркаауеит. Сынтәа иаҳа инарҭбааны рымҩаԥгара азгәаҭаны ирымоуп Очамчыреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы. Апоет қәыԥш иалԥшааразы аус рацәа аҭахуп, иқәҵарактәуп. Уи иацклаԥшуеит ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥхьаҟа аԥсуа литература атрадициақәа рмырӡразы. Иахьа аԥсуа литература иаҵагылаша аҿар иҵегь ирацәазароуп, аха уи азы акалам зку ауаҩы ихы-ныҟәигатә аҭагылазаашьа изаԥҵатәуп. Ахныҟәгара мацара уазхәыцыр, усҟан ари адоуҳа амаҵ зызурыда амилаҭ маҷ рыҩныҵҟа? Зегь уахь ҳаиасыр. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Рамо Камкиа, Камила Џьапуаԥҳа, Рада Ӷәынџьиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.